Y continuando cu mas informe, na Gerrit Rietveld Academie Aruba, Minister di Enseñansa a haci un bishita di cortesia pa asina mira tur e esfuerso cu e studiantenan ta haciendo. E hobennan a prepara un presentacion y mester a ilustra esaki den un forma diferente. Y nan tambe a mustra loke nan ta nan wowo den e mundo di arte ta awendia, pero atraves di un video. E video ku a keda kreá no ta trata solamente di un video djis pa ilustrá, pero atraves di dje e hóben por mira mas di su mes. Rebecca Rose a duna nos e challenge eigenlijk pa wak diep den nos mes y cu un tiki yudansa di dje y tips, pasobra ta nos primer bia cu nos a traha cu moving image, tur hende a logra of mayoria hende a logra anto di traha un video di entre un pa dos minuut. E tabata un challenge, pero esey atrobe ta haci'e great. Pasobra na un kada bes ku tin un challenge tin oportunidat pa bo siña atrobe i mi ta kere tur esnan ku traha e video i a logra trae a a succeed den esei. Ta un di motibunan pakiko mi ta na e preparatory course pasobra e ta brinda mi e oportunidat pa mi por traha riba mi portfolio i hasi mi mes mas fuerte komo un artista, komo un kunstenaar anto pa mi por a sigui na e mundu mas grandi. Rebecca Rose no ta un persona deskonosí. Den e parti aki el a duna varios tips con e artista por visualisa arte den un video. Curso preparatorio pa duna un module manera nan ta yam'é tocante film of video. Anto e module ei pa mi ta inserá no siña nan con pa traha pelicula. Esaki ta un school di arte, e no ta un film school. Loke loke mi ta purba mustra nan ta. Kon bo por usa video òf e imágen ku ta move komo un hèrmènt, komo un medium den arte? Dus manera otro hende ta usa vèrf, kanvas, piedra, palo, klei pa krea arte, awendia bo por usa video òf un imágen ku ta move tambe den arte. Dus mas bien esei Mi ta purba breng bay. Anto loke ta pasa den nan final assignment, nan tin ku bin na un banda ku un konsepto di un sea un instalashon di arte òf un performance ku ta inkluí video. Anto na otro banda loke bo sa kabi wak ta e asina yama stand alone video di arte. Anto e úniko assignment tabata ta ekspresá un idea òf sentimiento òf konta un storia den minimal Un minuut, maximal dos minuut. Anto ya, loke bo a kabi wak ta e resultado di esei. Kada studiante a trese nan manera di mira arte i kada unu a trese nan gusto tambe. E ta awkwardness distortion pasobra mi ta papiando di algo ku bo ta hasi normalmente tur dia. Bo ta pone un desodorant, bo ta limpia bo djente, pero dilanti public e ta awkward, bo no ke wak e. Anto pasei mi ta bai un tiki mas leu pasobra bo por wak ku e ta papia over gender tambe i kon Supuestamente nos ta mester actua un manera, pero of con ban bisa den e situacion di un guy cu guy, nos ta bisa nos ta ok about it, pero e momento cu nos tin e situacion dilanti nos, nos no ta bay bay wak, pasobra e ta awkwardness distortion, anto. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Minister Michelle Hooyboer Winklaar a keda contento con Aruba y tambe otro muchanan di otro pais ta bin Aruba y ta tuma e arte na serio. Nan ta pone tur nan esfuerso den nan loke nan ta desea di haci den nan futuro y esaki a keda demostra atraves tambe di nan prestacion.